Glock 34 5. nesil 9 mm. MOS modüler optical sistem üzerinde değişebilir optik. Şu anda Meopta Red Dot'lar üzerinde görüyorsunuz, ön tarafı düz tamamen, hafif kabza sırtı verilmiş. Kontroller çift taraflı, sürgü düşürme mandalı her iki tarafta da var ve yükseltilmiş sürgü düşürme mandalı. Namlu, gerçek namlu yok ama geleneksel Livset var artık bunlarda. Bakalım başka neler var. Glock 34 yine. Glock 40 10 mm Gen 4. Glock 41 yine Gen 4. Ama Gen 5'lerle daha fazla ilgilenmek istiyorum ama herkesin elinde Gen 5. Burada pek bir Gen 5 yok. Bakalım öbür tarafta de var. 43 de var. Ha, burada da var. Bakalım burada ne var. Evet. 19X bir yuvarlatma var şu ucuna doğru. Yine çift taraflı kontroller var. 3 noktalı gez arpacık sistemi. Sürgü önü düzeltilmiş. Çok tatlı bir kabza sırtı var. 1911'de olduğu gibi. Evet, Glock 19 Gen 5'i görüyoruz tekrar. Aynı şekilde diğer Gen 5'lerin özelliğini gösteriyor kabzada. Sırt ve ön tarafında. Yine çift taraflı kontroller var. Hem sağda hem solda sürgü düşürme mandalı var. Bu hafif geleneksel gez ve arpacık var. Ve uçta bir yuvarlanma var sürgü ucunda. Şeyde ise yine yüksekli namlu. Şimdi sökemeyeceğim, söktürmezler. İçindeki özellikleri sizlerle paylaşmak imkanına sahip değilim ama hiç olmazsa Glock 26 Gen 5. Bu da oldukça ama çift sıralı şarjörlü olduğu için rahat taşınabilecek bir tabanca. Evet, Glock'tayız.